Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ekdam mati bhal de. Etu tu plain mati aro empty plot of land. Etu tu government issue patta area ase. Etu tu kote ase koile tu Purana Bazar Model Colony te ase. Aro mati tu etu ase de. Poila etu dhalise, etu tu manu loi loise. Tu ete available thaka tu duita ase hoile bi kunba manu lobo koile tu pura ekbar para bi di dibo 85 lakhs rupees para hoile bi ete first priority thaka tu etu mati ase. Aro kun kun mati loile bi ete tinta family bohibo. Tate etu gate etu alag alag hoi jabo. Etu tu bhangai di kena ete bi nijor gate banabi, ete bi nijor gate banabi, aro ete bi nijor gate banabi, ete nijor gate banabo. Tu etu tu common road hoi jabo. Rasta bi eman dangor ase. Tu full boundary wall ase, compound tu, mati tu etu ase. Tu etu tu 4800 square feet ase. 4800 square feet. Etu tu north phale 60 feet. Aro utu bacha ase na, tate phale bi etu tu south ase, 60 feet. Aro length tu east west te etu side te entrance phale 80 feet aro opposite te wall thaka jaga te 80 feet ase. To etu tu square feet system nai. Etu area te tu apni khan kote kote hudi bi Zion Hospital te etu area te tu square feet te kunba tu 1200 bi jai ase na. 1200 bi jai ase hoile bi etu tu lump sum para 40 lakhs 50,000 rupees ase de. 40 lakhs 50,000 rupees. Mati tu etu ase. 60, etu breadth tu duita side te bi 60 feet, 60 feet. Aru length tu 80 feet, 80 feet ase. First come, first basis. Etu din bi etu lagaise, first come, first basis, manu 20ta nishina aise, first come, first basis di dise. Eman kun kun ahibi, etu dekhai dibo, loi lobi de. Mati tu etu ase na. Etu apni khan jitu pura lobo koile bi etu kori bi di dibo. Milai kena 80, 85 lakhs para. Hoile bi bishi bhag to manu khan pensioners khan para loi na. To poisa nathaka hoi jai. Aro pension paisile to manu khan bishi bhag to 40, 50 lakhs la pension pai. To 85 lakhs la to budget napuncha hoi jai. Hoile poisa thaka manu loi to duita bi di dibo na. Aro full boundary wall ase, etu mati khali ase. Gahori bi pali kena ase. Aro etia flower bi eman sundur sundur ase. To flower la etu weather sai kena apni khan tate jani jabi. Mati tu etu ase. Etu mati eku jamla nai na. Apni khan kini kena ephale ki kuribole pabo, rental apartment uthabole pabo. Aro etu area te tu Zion Hospital osor te tu manu khan hospital khan osor hoi jaise na. To ephale guest house khan lagi jai. Aro tate school khan bi osor osor te bishi ase. Aro Dimapur la osor te majot te ase to Purana Bazar na, Model Colony. To tate ki hoi, manu khan rental apartment khan bishi bisare. Rental apartment bi ki ase koile tu, ephale tu rent khan bi eman dam dam ase na. To apni khan building uthai di kena rent khai thakibi. Etu kini kena apni khan la naam te mutation mar di kena patta apni khan jete advocate lage koile ami khan ke kobi, mutation bi mari kena di dibo. Hoile bi etu advocate la charges to apni khan dibo lagibo na. Etu ase. Red patta area ase, original patta apni khan ke di dibo. Apni khan la naam te mutation mar lobi, etu kobo. Tu etu ase de. To apni khan advocate lage koile etu bi lagai dibo na. Eku tension nai. Tu etu ase. Tu etu ki kuribole paribo koile tu ephale apni khan empty space. Etu Purana Bazar area te 40, 50 lakhs te mati pabole olop tan hoi jai. Kile manu khan bishi bhag ghor banai loi, tu ghor banai loi manu khan tu crore crore mangai to na. Tu etu bi ase, tu duita bi bika ase. Hoile bi ami khan kati di kena ete tinta bhag kori di kena etu plot 60 by 60, 60 by 80. Duita side te bi 60, 60 breadth te, aro east west te 80, 80. Tu 4800 square feet olai. Tu etu 40 lakhs 50,000 rupees amount tu. Amount tu 40 lakhs 50,000 de. Tu 40 lakhs 50,000 korisile tu square feet te korile bi 843.75 paisa olai. Rupees 843.75 paisa olai. Tu etu tu sosta para bi sosta de ase. Aru etu opor te boundary wall duita side te lagai kena ase na, enka wall etu 80 feet by 60 boundary wall lagai ase koile apni khan 3 lakhs rupees tu jai jabo sidha sidhi. Aru boundary wall bi etu ekdom mojbut pillar dali kena ase na. Aru ete poila sand gravel, etu sob sand gravel te ete kam se kam 30, 40 lakhs la sand gravel dali kena ase. Poila tu pani kheti thakise to. To 10, 20 years age te dali kena, bishi trip dali kena ase de. To apni khan khundi le bi etu ghor bana ase na, etu khundi kena saisile 4 feet tu sand gravel ase. To apni khan kinia time te foundation lagai ase koile tu biswas nohole tu pathor pathor hi pai jabo niche te na. To etu mojbut solid setting ase. Aro etu area tu ekdam thanda ase. Zion Hospital bi, Zion Hospital para olop 2 minutes drive ase. Aro paidal marise koile tu 5 minutes walk ase Zion Hospital punchibole. Zion Hospital punchibole gari para jaise koile 2 minutes drive. Aro paidal marise koile tu 5 minutes walk na. To etu ase. To 40 lakhs 50,000, slightly negotiable de. Ekdam fix bi nohoi. Duita side te wall lagai kena ase. To apni khan kinise koile tu etia para wall lagai dibi. Aro entrance te etia olop lagai dibi etu side te na. North aro east phale wall lagai dibi, aphale phale gate banai dibo. Aro kina time te rasta bi dia ase de koi kena black and white para notary sign mari kena affidavit likhi dibo. To future te bi problem nahobo. Kile mane etu tu aro alag manu loi lobo na. To etu khan ephale tinta plot hoi jabo, charta plot hoi jabo. To etu ase, kini kena apni khan aram pabo bi. Rental apartments laga bi na, to 60 feet by 80 feet tu rent dangor uthabole paribo. Ajikali ghor rent bi 40 by 50 tu kafi hoi jai. To ephale kini kena apni khan patta mutation apni khan la naam te dali dise koile tu 3, 4, 5 months lagi jabo. Apni khan bhal para china china manu thakile tu government khan lote, officers khan lote khota kori kena 2, 3 months te bi pai jabo pare. Mutation maribole ase to na, red patta ase, apni khan la naam te transfer kori kena mutation maribole. To enika hoile tu State Bank of India Purana Bazar te gusi jabi, nohoi to Axis Bank Purana Bazar osor te ase na, tate jai kena, nohoi to apni khan la bank balance sheet bhal thakise koile tu tate bank te gusi kena bank manager lote khota kori kena loan section te jai kena ami etu patta kini kena ase, ami patta naam bodli korise, etu khan apni khan morom para ami ke house loan patta against para dibi koile tu tai khan mati value 40, 50 lakhs ase koile tu apni ke 30 lakhs pabo pare, 20 lakhs dibo pare. To loan paise koile tu foundation uthai dibi, ghor banai libi, zero investment para. Kile mane bank la kam ki ase, tai khan bi interest pa ase na. To tai khan tu khushi khushi para apni khan ke loan di dibo. To apni khan suku bon kori kena loan pai jabo, enka kurina apni khan ghor uthai dibi. Foundation uthai di kena etu rent first floor, ground floor banai di kena etu rent para apni interest para bank te terai thakibi. Etu apni khan rent pai la para. To etu ase zero investment, smart investment, aro paisa kamai kena 10 years, 15 years te apni mati terai dibi. Etu apni bank loan ghor bana la terai dibi. Enka kurina ghor bi apni la hoise, mati bi apni la hoise na, etu ase. To etu ase de. Dimag thaka manu khan tu enka kore sob manu ajikali. To etu ase. To etu ase. To apni khan interest thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Dialogue mara time te phone number kobole pahori jaise. To contact number dibo 7005173189. Alag number bi dibo 8413954173. Aru description te ekdom bhal para dalibo de. To 40 lakhs 50,000, total square feet tu 4800. To square feet korile bi etu 843.75 paisa de, rupees 843.75 paisa per square feet gire de. Etu tu square feet para dia nohoi na, hoile bi negotiable ase. 40 lakhs 50,000 lump sum para dia ase de. To apni tu wall la dam bi loa nai, mati dala la bi loa nai na. To apni tu aro profit faida faida ase. Kile mane etu sosta, etu Zion Hospital area te ami khan bi mati charta pasta bikai ase. To tate square feet tu bishi bhag tu 1200, 1100, kunba jaga te 900 bi bikai kena ase. Etu bikai dia la bi etu 937 something para bikai ase. Etu apni khan ahi kena hudi bole paribo, army ekjon para kinse na. Etu 937 para bikai ase etu square feet chotu. To moi advertise kora time 11 lakhs, 12 lakhs thakise, 11 lakhs 90,000 para di dise. To etu ase. To etu ase de. To apni khan sosta para pa ase kobi na. Etu khan bulk para bika ase de. 4800 square feet. Aru jita apni paisa thakile tu etu bi loi lobi. Milai kena na. To milai kena loise koile tu 85 lakhs giribo na. To etu ase. To 60 by 80 feet de. North te bi 60, south te bi 60, east te bi 80, west te 80. Description bhal dal dibo. Purana Bazar para etia, Purana Bazar la National Highway para etu punchibole 1 kilometer ase na. Aru etia para Dimapur railway station punchibole around 3 kilometer nishina ase. To airport bi osor, aru etu to rasta pura Dimapur three lane mile para bana ase naki. Etu bana bana kena four lane connect kura ase, soiling mari kena ase. To kini bi aram para shanti bohibi, bimar manu bi bohibole paribo, paisa thaka manu kini kena baba ama rakhibole paribo, rental bi rakhibole paribo na. To etu nishina sapa sapi mati pabole tan ase de. To etu karne etu sapa sapi mati apni khan la ekdom apni khan la osor te lagai dise. Kinibo koile toh ami khan ke hesitate nokuri na contact kuribi. Apni khan ke kagos ending starting pra last tak kuri dibo. Thik thak kagos dibo. Mutation bi apni khan lage koile ami khan advocate bi dali kena banai dibo na. Hoile bi etu toh advocate la charges toh apni khan dibo lage. Etu ase. To mon khushi saba para ahibi, khushi para smiling kuri kena ahi kena kinibi. Apni khan etu bhal para bohi kena rental uthai di kena paisa kamai kuri thakina mala mali kuri thakibi de. Thank you so much, Naga Business and Solution. Purana Bazar Model Colony te ase de. Sapa sapi mati, etu flower nishina mati aro apni khan ke di ase. Flower tu eman sundor ase. To kun etu kinibo, tai khushi para kini kena aro tai mon khushi pabo etu. Thank you so much.